Mari siguro, tapusin ko na lang si buhay ko. Primi na lang kaya akong sala. Ay na akong nag-ibong tama para sa inda. Hindi ko na nga ni Gabos para maisindang masabi sa ko. Pero sala pag manggiraray ko. Guys, mari pa siguro, tapusin ko na lang si buhay ko. Mari pa siguro mawara na lang ko digdiyo. Anak! Tano! Tano, gigibuhon mo yan! Hindi mo gibuhon yan! Maraot yan! Para mo tay, gigibuhon ko niyo. Dahil permi na lang sana akong sala sa paghiling nindo. May na akong nagibo na tama. Puro na sana sala na hiling nindo sa kuya. Aram mo, sala ka! Dayan totoo! Sala na naman ko! Guys!